Siin. Oh. Wait. I can take him out. Ash on there. Drop his. Fuck. Impact out. Sain kätte. Biigi raisk, biigi nappu. Ash on elevator elaval. Ivan on surnud. Fuck on elaval. Legion, nad pushed meid. Nad tahab meid pushed. Ekotron maas. Fuck ja Ash on elaval. Veel pakken seal, kui hatchi veel siis. See on elav see, mis granaat on mul. Enamus on elav. Drone ib seal ära, et... Lobby pakk. Ne pushin meid hard. Ja ne pushin meid taks. Ma ei tea, mida selle ülemise... Vers, see küll on nii aeglane. Asja pakka randiga. Kus see oka straat käib? On siin selle... Jah, on siin selle... I see. Mina aitas ka hot. On siin selle... Kust kohast ta tuli? He blew a hole. Mõlemad peaks olema saiti, jah. Mõlemad saiti, kõne push me up. Jah, show on sinna stas, on sinna stas. Slip you. Switch. Nende lobi väljas akna peal on sash. Oota, mu juures on keegi, osa. Nice. Good shit. But there's more of those fuckers. IQ's upstairs. Okay, one's on skylight stairs. Ash. They're pushing the other side. Kakku, sul põhimõte tegib slossit. Ma panin juba ära kõik. Kõik on Ash dead. Kus see annab? Üleval. Vaatab, vaata ette. Ma tean, jah. Ledge ka üleval. Kõik on fucking üleval, noh. Tõra, mul on selja tagant ju aken lahti. Seda ma ei mõelda. Ikka veel lammutab, et lõpeta ära. Tahab mind kätte saada, võtsid mind. Ma tean, jah. Bossi vahetama. Sledge is left alive. Enne kedagi pole, see on lobby kaamera alles veel. IQ on üle all ikkagi. Psal, IQ psala. Ma tean. Miks see granaat siia tuleb? Tuli hisse skafa. Hurraa! Tuleb järgi mulle. 15 seconds left. Jano sees juba. Ma tean, mõtsin ära. Fucking mõtsin, ma teen peiti talle. Yeah, he was beating him out. I know, but I thought that... Ma arvasin, et Jano oli see riisik. Saagi diamond, eks? Jaur on liiga palju. Aga ma ei näinud, mis ta...